Vaksinator TNI Polri pacang ngwantu ring sajeroning program vaksinasi massal. Punika mawinan pamargin vaksinasi anggota TNI Polri prasida sida sayan katincapang. Pidabdab vaksinator saking TNI Polri kabaosang olih Panglima TNI Marsikal TNI Hadi Tjahjanto miwah Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo, tatkala nyelehin vaksinasi anggota TNI Polri ring GOR Praja Raksaka, Kepaon Denpasar Selatan. Marsikal TNI Hadi Tjahjanto maosang, rauh mangkin pamargin vaksinasi majeng vaksinator TNI Polri digelisang, raris vaksinator sane sampun kaicen vaksin pacang kauduhang antuk ngwantu magabung sareng vaksinator saking pemerintah daerah, mangda digelis muputang pamargin vaksinasi massal. Melalui vaksin, anggota TNI Polri tersebut, khususnya tenaga vaksinator, akan kita perbantukan ke pemerintah daerah, khususnya adalah pemerintah provinsi, kabupaten, kota, apabila diperlukan untuk melaksanakan vaksinasi secara massal dalam rangka vaksinasi nasional. Lianan punika, Polri Jenderal Listio Sigit Prabowo maosang, malarapan digelis kamargiangnyane vaksinasi massal janten sida nincapang kekebalan komunal utawi herd immunity, sane mawasana ring perekonomian utamanyane pariwisata Bali, mangda digelis mawali sakadi jati mula. Khusus untuk Bali, tentunya agar pemulihan ekonomi nasional, menghidupkan kembali pariwisatanya berjalan dengan baik, maka program vaksinasi massal tentunya menjadi penentu. Oleh karena itu, tadi disampaikan oleh Bapak Panglima bagaimana strategi agar vaksinasi massal ini bisa dilaksanakan secara lebih cepat. Yaitu setelah program TNI Polri selesai, maka kemudian vaksinator kita akan kita gabungkan dengan rekan-rekan vaksinator dari pemerintah daerah, dan kemudian kita bagi zona sehingga kemudian bisa dikelola dan diserbu, bahasanya begitu, sehingga program vaksinasi massal ini bisa dilaksanakan dengan cepat. Vaksinasi sane kalaksanayang ring GOR Praja Raksaka, kaicen majeng 300 diri anggota TNI Polri, 68 diri rauh saking tenaga vaksinator. Dadosnyane sampun langkungan 3.000 diri anggota TNI Polri ring Bali miwah Nusa Tenggara nrima vaksin antuk sinarengan sane kalaksanayang ring markas-markas TNI miwah kepolisian. Raiswantara, Bali TV.